horizonte surge el caballo blanco, corona de fuego y un arco en la mano. Conquista se extiende, reinos quebrados, su paso retumba con eco sagrado. El trueno responde, la tierra despierta, el rojo cabalga con furia sangrienta. Su espada reluce, la sangre derrama, las naciones tiemblan, la guerra se alza. Los cuatro jinetes desatan su ira, el cielo se rompe, la tierra suspira. Sellos caídos, destino trazado, el juicio eterno ya ha comenzado. Oscuro jinete, corcel de tinieblas, balanza en la mano, el hambre se acerca, campos vacíos, lamento en la aldea, el grano contado, la angustia que quema. Y en amarillo cabalga la muerte, espectro sombrío de rostro silente. El Hades lo sigue, sepulcros abiertos, la vida se quiebra en su paso incierto. Los cuatro jinetes desatan su ira, el cielo se rompe, la tierra suspira. Sellos caídos, destino trazado, el juicio eterno ya ha comenzado. Desciende, coros proclaman el fin para siempre. Caballos de sombra cruzando el abismo, la voz del cordero revela el destino. Los cuatro jinetes desatan su ira, el cielo se rompe, la tierra suspira. Sellos caídos, destino trazado, el juicio eterno ya ha comenzado. Del cielo se quiebra en un trueno, la primera trompeta enciende el fuego, la tierra arde, los bosques caen, el humo asciende, las naciones sangran. Del mar profundo se alza la llama, una montaña arde y todo se arrastra. Las aguas rojas devoran la vida, los barcos hundidos se pierden en ruinas y suenan las trompetas del juicio divino. Retumba la voz del eterno destino, la tierra se inclina, el cielo se abre, los hombres tiemblan, los reyes caen. Estrella amarga desciende del cielo, ríos y fuentes se vuelven veneno, ajenjo invade la sed de los pueblos, la muerte se esconde en cada desvelo. Oscuro el día, la cuarta proclama, el sol apagado, la luna quebrada, estrella
abismo emergen langostas de hierro, alas que rugen tormentos sin tiempo, rostros humanos, colmillos de fuego, coronas que brillan en gritos eternos. Jinetes feroces se alzan rugiendo, ejércitos vastos arrasan los pueblos, 200 millones cruzando los vientos, caballos de muerte que siembran tormento. Y suenan las trompetas del juicio divino, retumba la voz del eterno destino. La tierra se inclina, el cielo se abre, los hombres tiemblan, los reyes caen. La séptima llama, relámpago eterno, truenos declaran al Rey verdadero. El reino es suyo, la gloria despierta, las voces proclaman victoria completa. Y suenan las trompetas del día final, resuena en el aire la gloria inmortal. El mundo se rinde, el cielo resplandece, su reino eterno jamás se desvanece. Un libro oculto en la mano del trono, escrito por dentro, sellado en misterio. Voces clamaban: ¿quién es digno de abrirlo? El cielo en silencio, la tierra en lamento. Entonces aparece el Cordero inmolado, con sangre vertida, con gloria en su paso, digno de abrir lo que nadie podía. Su rugido es fuerza, su luz es la vida. Se rompe un sello y un jinete cabalga, conquista y corona estremecen las almas. Otro se quiebra, la guerra despierta, el rojo devora la paz de la tierra. El tercero anuncia el hambre en la sombra, balanza y miseria que al pueblo devora. El cuarto retumba, la muerte se alza, el mundo se cubre de fosa y de lágrimas. El libro sellado revela su juicio, los cielos arden, la tierra en abismo. El trono resuena, la gloria gobierna, el Cordero reina, su voz es eterna. Quinto clamor de mártires santos, bajo el altar su justicia implorando. Sexto se abre y el sol se oscurece, la luna sangrienta, las estrellas caen. Los montes se mueven, los reyes se esconden, el miedo consume al más fuerte del hombre. Pero en el cielo la luz permanece, el Santo Eterno gobierna y vence. El libro sellado revela su juicio, los cielos arden, la tierra en abismo. El trono resuena, la gloria gobierna, el Cordero reina, su voz es eterna.
sello en silencio profundo, el cielo contiene el aliento del mundo. Luego relámpagos, voces y truenos, trompetas proclaman el reino perfecto. Y en la tormenta su nombre resplandece, el alfa, el omega, por siempre se exprese. La orquesta del cielo y las cuerdas del fuego proclaman su reino eterno y supremo. El libro sellado revela su juicio, los cielos arden, la tierra en abismo. El trono resuena, la gloria gobierna, el Cordero reina, su voz es eterna. Una mujer vestida de sol resplandece, luna a sus pies y corona de estrellas. Lleva en su vientre promesa de gloria, clama en dolores. Su grito es victoria. El cielo se agita, un dragón encendido, 7 coronas, 10 cuernos malditos. Fuego en sus fauces, abismo en su aliento, acecha la vida. Devora el misterio. Ella clama en la sombra, resiste el temor. La luz de su rostro derrota el dolor. El Hijo prometido, elevado al trono. La bestia en la tierra se queda sin gloria. El dragón ruge, su cola destroza, arrastra estrellas, despliega su sombra, pero la tierra se abre en defensa. La mujer huye a su fortaleza. En alas de águila el cielo la guarda, el río de muerte se quiebra en la nada. La lucha arde en los cielos eternos, Miguel se levanta con ángeles fieros. Ella clama en la sombra, resiste el temor. La luz de su rostro derrota el dolor. El Hijo prometido, elevado al trono. La bestia en la tierra se queda sin gloria. Caído el dragón en la furia del juicio, sus gritos se pierden en fuego maldito. La mujer espera, el reino se acerca, la voz del Eterno su triunfo revela. Oscuras guitarras
ella clama en la sombra, resiste el temor. La luz de su rostro derrota el dolor. El hijo prometido, elevado al trono, la bestia en la tierra se queda sin gloria. Del mar profundo se alza la sombra, 7 cabezas, 10 cuernos de gloria, blasfemias escritas en nombre profano. La bestia levanta su reino tirano. Los pueblos la siguen, su poder adoran. Dragón le concede la fuerza que embriaga, herida mortal que revive en engaño. El mundo se rinde en culto malvado. La bestia que sube del mar, su rugido hace temblar. Su nombre marcado en la piel, sentencia de hierro cruel. Abren sus bocas con voces de guerra, blasfeman del cielo, desafían la tierra. 42 meses gobierna su mano, persigue a los santos, los marca en su esclavo. Los hombres se postran, su número lleva, nadie comercia sin su condena. El sello impío de falsa corona, su marca en la frente, su pacto de sombra. La bestia que sube del mar, su rugido hace temblar. Su nombre marcado en la piel, sentencia de hierro cruel. Guitarras retumban como olas de acero, el mar enloquece, resuena el infierno. Pero en lo alto el Cordero proclama su reino eterno, jamás se desgasta. Los cielos declaran su juicio final, la bestia perece, no puede reinar. Cenizas dispersas, su engaño se quiebra, la gloria del santo jamás se despeja. La bestia que sube del mar, su rugido hace temblar. Su nombre marcado en la piel, sentencia de hierro cruel. Y suenan trompetas de gloria y de juicio, retumba la voz del eterno destino. El cielo proclama, la tierra se inclina, el Rey verdadero gobierna la vida.
postran temblando, los justos vestidos en blanco cantando. El río de fuego consume la sombra, la muerte y el Hades caen en la fosa. El libro de vida revela su nombre, quien en el Cordero confía responde. La gracia eterna levanta a los santos, nueva creación en su reino sagrado. Y suenan trompetas de gloria y de juicio, retumba la voz del eterno destino. El cielo proclama, la tierra se inclina, que el Rey verdadero gobierna la vida. Desciende del trono, la voz del que juzga resuena en el cosmos. El llanto termina, no existe más pena. El reino eterno por siempre comienza. Y suenan trompetas de gloria y de juicio, retumba la voz del eterno destino. El cielo proclama, la tierra se inclina, el Rey verdadero gobierna la vida. Descender del cielo la ciudad gloriosa, la novia vestida en pureza preciosa. Murallas de jaspe, cimientos de fuego, las puertas de perla resplandecen en cielo. La voz del Eterno declara en victoria: he aquí mi morada entre hombres y gloria. No habrá más llanto ni sombra ni muerte, mi luz los envuelve, mi amor los sostiene. Nueva Jerusalén, ciudad de eternidad, jamás se apagará. Río de vida fluye en tu altar, el Cordero es tu sol, tu luz inmortal. 12 fundamentos con nombres sagrados, los siervos caminan en oro trazado. El árbol de vida da frutos sin fin, sanando a los pueblos en gozo sin fin. No hay templo en ti, porque el Rey es tu gloria. El Cordero es lámpara, su luz es victoria. Las naciones vienen a honrar tu esplendor, el tiempo culmina en eterno amor. Nueva Jerusalén, ciudad de eternidad, tu resplandor jamás se apagará. Río de vida fluye en tu altar, el Cordero es tu sol, tu luz inmortal. Y brillan los
ángel desciende con copa encendida, la tierra recibe su llaga maldita. Dolores que arden en piel corrompida, los hombres blasfeman, la sombra domina. Segunda se vierte en el mar embravecido, la sangre lo cubre, todo queda herido. Criaturas caídas en rojo infinito, la muerte se alza en rugido maldito. Copas de la ira, fuego celestial, truenos retumban, no hay vuelta atrás. Juicio divino, destino final, el mundo en cenizas no puede escapar. Tercera derrama en los ríos de vida, las aguas se vuelven amargas heridas. Justicia responde con voz implacable, la sangre clamaba, el juicio es infalible. Cuarta se enciende en el sol abrasado, los hombres quemados en fuego sellados. Pero su furia aún grita blasfemia, rechazando al santo su eterna sentencia. Copas de la ira, fuego celestial, truenos retumban, no hay vuelta atrás. Juicio divino, destino final, el mundo en cenizas no puede escapar. Quinta oscurece el reino impío, tinieblas profundas cubriendo el camino. Crujen los dientes, el llanto desgarra, el trono de sombra se quiebra en su nada. Sexta desata el Éufrates seco, reyes marchando con furia en su pecho. Ejércitos vastos cruzando fronteras se juntan al valle en guerra postrera. Copas de la ira, fuego celestial, truenos retumban, no hay vuelta atrás. Juicio divino, destino final, el mundo en cenizas no puede escapar. Séptima copa retumba en el cielo, voz del santuario declara el hecho. Rayos y voces, terremoto eterno, Babilonia cae, su fin es desierto. Montes caídos, islas perdidas, granizo de plomo en ciudades heridas. La tierra se quiebra, la historia termina, el cordero reina con gloria infinita. Copas de la ira, fuego celestial, truenos retumban, no hay vuelta atrás. Juicio divino, destino final, el mundo en cenizas no puede escapar. En el principio la luz resplandecía, palabra eterna que todo creaba. El cielo cantaba, la tierra nacía, la voz infinita en gracia hablaba. Soy el primero
El tiempo avanza, reinos se quiebran, hombres levantan su gloria pasajera, pero mi trono no se derrumba, mi reino eterno jamás se oculta. Soy el que fue, soy el que es, el que vendrá con poder otra vez. Llamo a los pueblos, traigo justicia, abro los cielos, la gloria inicia. Alfa y Omega, principio y final, la historia del mundo en mi mano está. Alfa y Omega, eterno Señor, la luz y la sombra se rinden a Dios. En la tormenta mi voz permanece, en la victoria mi gloria florece. Cielo y tierra pasarán, mas mi palabra vivirá. Cuando el sol caiga, cuando todo acabe, mi nombre eterno por siempre se alce. Lágrimas rotas ya no volverán.